Ortalık birbirine girmiş. Sen neredesin be adam? Ay, ne yapıyorsunuz ya? Sakin, sakin ya. Senin Hakan hocalarla ne işin vardı? Ne iş çeviriyorsunuz siz? Hiç. Hasta bakımıyla ilgili şeyler. Ha, tamam o zaman. Ya bana baksana sen. Oradan bakılınca salağa mı benziyorum ha? Ayperi, zaten bu hastanede kaçak göçek çalışman herkesin dilinde. Yakında kovulman an meselesi. Tekmeyi basarlar sana. Ama bu hastanede kalmak istiyorsan, çalışmaya devam etmek istiyorsan senin güçlü bir desteğe ihtiyacın var. Eğer bana yardım edersen, bana bilgi getirirsen seni korurum. Siz bana ne teklif ediyorsunuz? Çok ayıp. Çok ayıp. Ayperi, bak. Eğer ben Hakan Hoca'yı çok seviyorum, böyle bir şey yapamam diyorsan o zaman şöyle anlatayım sana. Senin yüzünden Hakan Hoca'nın başı derde girer. Ve hatta benimle işbirliği yapmazsan senin yüzünden buradaki tüm yöneticiler kovulabilir. Beni bir bırakabilir misiniz artık? Ayperi. Her koyun kendi bacağından asılır. Aptal olma. Sen bir düşün. Kamyon niye durmuş orada? Ne olmuş? Çabuk. Hemen ambulans ara. Tamam gelin benimle. Tamam yavaş. Başınız mı çarptınız? Baş. Başka bir yerinizde ağrınız, sızınız var mı? Yok. Tamam. Alo 112. Biz şu anda Uluçınar Otobanı'ndayız. Çok büyük bir kaza olmuş, zincirleme kaza. Yani en az 6-7 araba var burada. Tamam sakin olun. Oturun şöyle. Biz ikimiz de doktoruz ama henüz müdahale etmedik daha. Tamam şöyle oturun. Tamam acele edin lütfen. Bekliyoruz tamam. Geliyoruz biz hemen tamam mı? Yeminimi ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Beyefendi, Bakın hızlı da gitmedim. beyefendi yaralanmışsınız. Beyefendi Vallahi tamam hızlı da sakin olun. gitmedim. Tamam. Bir yerinizde ağrı var mı? Başınızda, karnınızda, herhangi bir yerinizde bir sıkıntı var mı? Araba kiralık ablacığım. Tamam. Benim tamam. bir suçum yok. Tamam Yemin sakin ederim. olun. Lütfen sakin olun. Gelin oturun şöyle. Şöyle oturun şöyle. Dikkat edin. Tamam burası güvenli. Burada bekleyin. Beni duyabiliyor musunuz? Yaşıyor mu? Tamam diğer arabalara bakalım. Ben öndekilere gidiyorum. Sen buradakilere bak. Alo Ömer. Ömer Hoca telefonda trafik kazası olmuş. Ne yapacağız? Hoparlörü aç. Ömer dinliyorum. Karotis arter yaralanmasından dolayı eks olmuş bir hastam var. 4 tane birinci açık yaralı. 10 kadar da Yaralı hastam var. önce çocukları, kanaması olanları, hamileleri gönder. Tamam hocam, tamam. Leyla nerede? Leyla benim yanımda. Ben onu aldım geliyordum ama yolda bu kazaya denk geldik. Şu an diğer yaralılarla ilgileniyor.
Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Yaralanan var mı? Bir yerinizde bir ağrı var mı? Abla camı kapattı ya. Ne güzel uyuyorduk. Siz bu halde araba mı kullandınız ya? Ayıp olmazsa. Yani tabii yani şu kapıyı şöyle bir kapatsam. Yaralanmamışsınız. Durun burada. Hareket etmeyin. Bekleyin burada. Hadi arkadaşlar hızlı hızlı hadi. Onur şöyle yatak. Tamam hocam. Dikkat et. Bektaş. Efendim? Ek yatakları da getirin. Tamam hocam. Suat. Efendim hocam. O müfettiş nerede? Hocam polis çağırmış. He. Gelmedi diye de delirdi. Kapının önünde onu bekliyor şu an. İyi. Onu benim gözümün önünden uzak tut, ezmeyeyim kafasını. Kan stoğu ne durumda Mine Hanım? Gerekli yerlere bildirildi. Sorun çıkacağını sanmıyorum. Güzel. Bugün bu hastanede kimse ölmeyecek. Artık polis mi geliyor, müfettiş mi geliyor, ne yapıyorsanız yapın, oyalayın. Nerede o Bülent? Bayağıdır yok hocam, ortalıkta görmedim. Vardır senin haberin. Ona da ihtiyacımız var. Haber ver gelsin. Tabii hocam. Çabuk. Evet, çok iyi oldu durduk. Hadi! Sakin olun, ben doktorum. Tamam mı? Doktorum ben. Lütfen yardımcı olun. Tamam. Başından başka bir yerinizde ağrınız var mı? Tamam, sakin olun. Beyefendi beni duyuyor musunuz? Tamam beni dinleyin şimdi. Bacağınızdan yaralanmışsınız ama sakin olun. Tamam mı? Şimdi bacağınızı sabitleyeceğiz. Başka bir yerinizde ağrı var mı? Başınız ağrıyor mu? Hayır ağrımıyor. Tamam bekleyin. Paramedik gelin çabuk gelin. Sedye nerede? Miray? Anneciğim Miray. Miray! Miray ne olur bir şey söyle kızım. Anneciğim aç gözlerini ne olursun Miray. Yardım edin. Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Tamam, sakin olun. Açamıyorum ne olur. Miray ne olur anneciğim aç gözlerini ne olur. Şu camı kırın. Camı kırın, arka camı kırın. Aman Allah'ım ne olur. İhtiyacına yardım etmemezlik yapmayın. Lütfen yardım edin. Lütfen. Kocamda kronik akciğer yetmezliği var. Lütfen yardımcı olun. Lütfen. Ron, oksijenin neyi var abla? Evet. Tamam, gel. Lütfen yardım edin. Tamam, sakin olun. Sakin, 2 tane. Bir daha yapıyorum. Kronik akciğer. Anneciğim ne olursun aç gözlerini Miray ne olur. Yardım edin ne olur. Miray ne olur aç gözlerini. Tamam, sakin olun. Sakin olun, kurtaracağız sizi. Aç gözlerini Miray. Tamam, gelin ben. Miray ne olursun. Niye konuşmuyor? Niye konuşmuyor benimle? Çocuk koltuğu var mıydı? Yoktu. Küçük çocuğu çocuk koltuğu olmadan mı bindirdiniz arabaya? Öyle bildirdim yoktu bir şey. Dayan canım. Tamam, şimdi oksijen vereceğim size. Sakin olun. Ben 3 deyince Tamam. 1, 2, 3 nefes alın burnunuzdan. Tamam, biraz daha arttıracağım. 1, 2, 3. Şimdi. Aç gözünü anneciğim ne olur kurtarın kızımı kurtarın ne olur.
Miray ne olur bir şey söyle Miray. Tamam hanımefendi tamam. Neden konuşmuyor kızım? Bir şey yapın kurtarın çocuğumu. Kurtaracağız merak etmeyin kurtaracağız. Miray ne olur bir şey söyle. Aç gözünü bir şey söyle Miray. Miray anneciğim ne olur aç gözünü. Yardım edin. Tamam. Hanımefendi beni duyabiliyor musunuz? Evet. Ömer şurada ağır yaralı biri var. Sağ bacağında kırık var. Açık kırık. Ama şimdi paramedikler müdahale ediyor. Tamam geliyorum hemen. Geliyorum. Boynunuzu kımıldatabiliyor musunuz? Evet. Bacağınızda, belinizde, karnınızda herhangi bir ağrı sızı var mı? Hayır yok. Ben iyiyim. Şuradaki adama bakın. Tamam sakin olun kurtaracağız sizi tamam. Tamam. Arabanın altında biri var. Tamam. Kriko getirin çabuk. Çabuk arabanın kaldırılması lazım. Çabuk gelin buraya. Dikkat edin, dikkat edin. Yavaş yavaş çıkaracağız. Tamam, yavaş yavaş. Hadi çekiyoruz. 1, Yavaş. 2, 3. Yavaş yavaş dikkat edin. 2 bacağında da ezilme var. Turnike bağlamamız lazım. Tamam turnike. Bir tane daha bir şey lazım. Tamam. Dikkatlice sedyeyi alın. Hidrasyon yapılacak. 2 bacağını da iyice sabitleyin. Tamam. Sedyeyi alın. Yavaş yavaş. Tamam hadi. 2 bacağı da sabitleyin. Bir ortopedi uzmanının görmesi lazım. Daha büyük bir hastaneye götürmeniz gerekiyor. Tamam. Siz o zaman cerrahlar göreve. Sen? Ben daha buradayım. Diğer hastalara bakayım. Tamam bulurum ben seni hastanede. Tamam. Dur. Dur. Yaslan şöyle, yaslan. Bir yerinde bir ağrı var mı? Yaralandın mı? Ne kadar içmiş bunlar? Kaç promil? Üflemediler ki. Kan testi istiyoruz dediler. Su istiyorum. Su istiyorum. Paramedik. Arkadaştan kan alalım. Abla senin çantanda su falan yok mu? Bu kaza değil biliyorsun değil mi? Cinayete teşebbüs. Katilsin sen. Çıkarın arkadaşı. Yok bir dakika. Eldiven, enjeksiyon. Doğru düzgün tutun, kan alacağız. Memur bey gidelim karakola. Ben size kan vereyim ama burada üflemem. Kanınızı burada alacağım tamam mı? Tamam güzel ablacığım. Ha. Bu sefer acıdı. İsterseniz kamera kaydından şahidine kadar ne lazımsa 1 saat içinde getiririm. O haydutun en ağır şekilde cezalandırılması için ben ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bizim için önemli olan 2 taraf arasındaki uzlaşmadır müfettiş bey. Bakın hoş bir hadise değil evet ama konuşulup halledilmeyecek bir durum da yok. Yok öyle bir şey. Kim diyor onu? Yani ben sadece işimi yaptığım için o haydut saldırdı bana. Ben şikayetçiyim. Yani ayrıca şu an meslekten el çektirildiği halde hastalara bakan, ameliyatlara giren bir doktor var içeride. Ben Gümüşok Hastaneleri grubu adına bu adamdan da şikayetçiyim. Tamam o zaman diğerlerinin de bir ifadesine başvuralım. Tamam peki. Buyurun. Buyurun. Miray. Geçecek anneciğim tamam mı? Bak ben buradayım. Geçecek sana söz veriyorum anneciğim. Ne olur aç gözlerini. Miray aç anneciğim gözlerini. Bak geçecek tamam mı? Geçecek. İyileşeceksin tamam mı anneciğim? Bak sakın korkma bak ben buradayım anneciğim ne olur. Burası da ne biçim hastane ya? Getire getire buraya mı getirmişler anneme? En yakın hastane burasıymış. İlgilenmezsek böyle oldu işte. Ne alakası var ya? En iyi yere getirmek zorundalar. Ama bu iş bitsin. Ben konuşacağım o müdürle. Konuşsan konuş. Onu da diyorum. Sen yapsan abi ha? Ne dersin? Babaanne.
Annem nerede? Ne demek annem nerede? Tuvalettedir. Anne? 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 Dışarıda da kimse yok. Ben birini bulayım. Sen niye ağlıyorsun? Yatağını niye toplamışlar? Abi biz çok geç kaldık. Ne işimiz vardı da gelmedik? Ne işimiz vardı? Cenaze evine çevirmişsiniz odama. Anne. Anne çok korkuttun beni. Ay ne meraklıymışsınız beni bir an evvel öldürmeye yahu. Buyurun Suzan Hanım, uzanın şu. Ay. Olur mu anneciğim öyle şey? Ay bir hava aldıralım yatağımıza kendimize dedik neler olmuş yahu. Bu abimin saçmalıkları işte ya, korkuttu beni. Fabrika ayarlarına geri döndüler. Batuhan. Ya gelmezseniz işte öyle olur vallahi. Anneciğim deme öyle ya, deme. Anneciğim, seni daha iyi bir hastaneye götürmek istiyoruz. Hiçbir şekilde bunu kabul edemem. Ben hastanemden de, doktorlarımdan da, güler yüzlü hemşirelerimden de çok memnunum. Hiçbir yere gitmem. Anneciğim buranın doktoru mu? Memnunsun yani. Geçmiş olsun. Sağ ol yavrum. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Evet kızım, buranın doktoru. Çünkü dünya şekeri bir doktorum var. Durun zaten biraz sonra gelir tanıştırırım sizi. Yavaş anneciğim. Gel bakayım oğluşum. Oy babaannesinin gülü. Oh. İşte orada. Hala suç işlemeye devam ediyorsun değil mi? Bakalım bundan sonra da devam edebilecek misin? Hakan Bey, ifadenizi almamız gerekiyor efendim. Zincirleme kaza olmuş. İnsanlara yardım etmem gerekiyor. Bunu engellemek istediğine emin misin? Sırf sen beni oyaladığın için burada birine bir şey olursa ne olacak? Vicdan azabı duymayacak mısın? Biz sadece bize verilen talimatları uyguluyoruz. İşimizi yapıyoruz. Talimatlar eğer gerçeği göz ardı edebiliyorsa zorbalık olmuştur. Anladın mı? Buradakilerden birine bir şey olursa ne olacak? Utanmayacak mısın? Ben işimi yaptım mı diyeceksin. Suç bizde değil, sizde. Eğer başından itibaren kurallara uysaydınız meslekten men edilmezdiniz. Kendi kuyunuzu kendiniz kazdınız Hakan Bey. Hakan Bey bakın, hakkınızda şikayet var. Lütfen zorluk çıkarmayın. Bir dakika. Miray, kızım. Hastamız geldi. Miray. Nedir? 4 yaşında kız çocuğu. Bilinci yok. Kılcal yenilenme süresi azalıyor. Hemen tomografisini çekin. Bir bakalım sonra da hibrit ameliyathaneye alıyorsun. Tamam hocam. Elif. Miray. Miray kızım. Kızım ne oldu? Doktor. Elif ne oldu? Kızım. Kurtarın kızımı. Kızım ölüyor. Elif ne oldu? Ölüyor. Kaza yaptık biz. Miray yaralandı, konuşamıyor. Biz sana sürpriz yapacaktık. Babamın doğum günü dedi. Çıktık yola, kaza yaptık. Biz sonra gelelim en iyisi. Hayır. O adamın ifadesi alınacak. Anladım. Hocaya vereyim, durumu sen izah et. Efendim? Hocam gönderdiğiniz 2 yaralı vardı ya. Ne oldu? Bir sorun mu var? Mavidere Hastanesi'nde yatak yokmuş. Yapmayın ya. Müfettiş Bey. Hakan Hoca sizi çağırıyor. Buyurun. Hanımefendi, sizi rica edeceğim. Tabii.
Şurada görmüş olduğunuz lekeler kızınızın iç kanama geçirdiğini gösteriyor. O yüzden bir an evvel ameliyata alınması gerekiyor. Nasıl? Ölümcül mü peki? Tabii şimdi kızınızın yaşı küçük. Onun için genel anestezi bile bir risk taşıyor. Fakat eğer ameliyata alınmazsa maalesef aşırı kan kaybından... Yani kızınızın bir an evvel ameliyathaneye alınması lazım. Sizden başka doktor yok mu? Pediatrik ameliyatlar yetişkinlere göre daha farklı yapılıyor. Ve bunu burada yapabilecek tek doktor benim. Siz yapamaz mısınız? Bakın ben acil tıp doktoruyum ve hocamın söylediği gibi bu pediatrik bir ameliyat. Ayrıca Hakan Hoca Türkiye'de bu işi yapabilecek iyi hekimlerden biridir. Senin tek şansın benim. Gene de beni durduracak mısın gerçekten? Siz... Olmaz. Yani açığa alındınız. Kural kuraldır. Ya Ali hala ne kuralından bahsediyorsun? Ya görmüyor musun çocuğumuz ölüyor ya ölüyor. Çok doğru. Kural kuraldır. Haklısınız. Ben de kuralları severim. Doktorluğunda ilk kuralı insan yaşatmaktır. Benim için hazırladığın rapora yeni sayfalar ekleyecek olsak dahi ben bu ameliyata gireceğim müfettiş. Ben buna izin veremem. Ya nasıl izin veremem ya? Görmüyor musun kızımızın haline? Ben annesi olarak izin veriyorum. Tamam mı? Onay formunu getirin. Tamam hocam. Siz de hemen ameliyata hazırlayın. Çabuk, çabuk. Tamam hocam. Sevil, Bektaş. Doktor bey neyi var? Hastada kronik obstrüktif akciğer rahatsızlığı var. Oluşabilecek komplikasyonlara dikkat edin. Mine Hanım tomografiyle başlayalım. Tamam. Geçin şöyle oturun. Şunu alabiliriz. Ömer, Berk. Benimle gelin. Borev sendromu. Var mı tecrübesi olan? Benim var. Aferin. Ameliyata alınacak hasta. Sen ameliyat edeceksin, sen de onu asiste edeceksin. Ben de zorlu bir pediatrik ameliyata gireceğim. Onur. Efendim hocam? Ameliyata hazırlayın hastayı. Tabii hocam. He. Ameliyathanede dalaşmayın. Onur. Hakan Hoca bir süreliğine açığa alınmamış mıydı? Ya hocam neler oldu ya? İhsan abiyi bıçakladılar. Ne? Ameliyata alıyorduk. Müfettiş geldi kapıya dayandı. Dedi ki giremezsiniz dedi ameliyata meslekten men edilirsiniz dedi. Dayanamadım ben müfettişe bir geçirdim. Müfettiş pert oldu 2.80 uzandı yere. Bu Hakan Hoca'nın açığa alınma muhabbeti de oldu mu size meslekten men edilme? Vallahi Hakan Hoca ayağından serumla ameliyata girdi. Bir yandan da 2 ünite kan vermek zorunda kaldı falan. Bayağı işler yani karıştı hocam sizin anlayacağınız. Bakalım ne olacak biz de bilmiyoruz. Bunu çıkarıyorum. Tak tamam mı? Tamam. 1, 2, 3. 6 saniyede bir bas ona. Baştan. En baştan. Kolay gelsin. Tecrübe dediğin ameliyat videolarını izleyerek edindiğin bir tecrübe miydi? Kafamı karıştırma. Bak eğer yalan söylediysen hala vazgeçmek için zamanım var. Yalan falan söylemedim.
Millete de böyle şeyler söyleyip hakkında yanlış kanaat oluşturma. Ayrıca devamlı girdiğim bir operasyon değil, emin olmak istiyorum. Orada yatan bir hasta. Kadavra değil. Deneysel çalışamazsın. Ne yapayım peki Ömer? Yani ne istiyorsun şu anda benden? Her şeyi, bütün hazırlığı bırakayım, seni tatmin edecek bir cevap mı bulayım? Bu benlik bir durum değil. Bu yaptığın çok riskli bir şey. Ve bunu bildirmen gerekiyor tam da şu an. Bak, bunu tamamen aramızda yaşananların dışında söylüyorum. İstersen ameliyata ben girebilirim. Ah güzel kız. Ah prenses. Senin için her şeyin yolunda gitmesini umuyorum güzel kız. Dileğim bir an önce kendine gelmen. Hepimiz bunun için çabalıyoruz. Başlayalım. Bisturi. Bisturi. Klamp. Trokar. Skop. Karın zarını açacağım. Vital bulguları takip etmeye devam edelim. Koter rica edeceğim. O araç koltuğunu boşuna aldık değil mi? Bir elinle mireyi, bir elinle koltuğu tutamıyorsun. Tabii eşeğin yok ya yanında. Ya hala türlü bahanelerin arkasına sığınıyorsun. Yapma bunu. Senin mesleğin yüzünden o kadar çok vakit kaybettik ki. Asıl o çocuğa bir şey olursa seni kimse elimden alamaz. Sen ne o çocuğu ne de beni hak etmiyorsun. Açın yolu açın. Bektaş gel. Kibrit alıyoruz hastaları. Gökçe, Sevil gelin çabuk. Hop. Yavaş. Yavaş dikkat et. Yavaş çevir. Leyla, bir ortopedi uzmanımız yok. Bu hastayı daha büyük bir hastaneye sevk etmeliyiz. 3, 2, 1. Bence ben bunu düşünmemiş olabilir miyim Murat? Nakil ettiler, yatak yokmuş. Ne yapayım? Götürün, getirmeyin buraya mı deseydim? Leyla, bu hastaları burada tedavi edemeyeceğimizi kabul etmen lazım. Sponge. Biraz daha. Şurayı besle. Tut. Bu noktada gibi görünüyor. Skopu geri çekebilir misin? Skopu geri çek. Biraz sağa çekmen lazım. Anestezinin etkisi geçmeden Hakan Hoca'yı çağırmamı ister misin?
Belki. Hayır. Ben hallederim. Buldum. Yırtılma bölgesi burası. Bana 3-0 vikri verin. Sevil, ilk önce en yakın hastanelerden başla. Nerede ortopedi uzmanı varsa boş yatakta olduğundan emin olup nakil işlemlerini başlatıyorsun, tamam mı? Tamam, Hadi. hemen. Sevil, bankodan hasta kabul kağıtlarını paramediklere vermeyi unutma. Tamam hocam. Murat, sen şu içerideki sarhoşlara bak. Ha, ihaleyi bana bıraktın yani. Ben onları boğabilirim. Kaza yerinde ben vardım, sen yoktun. Ben de alayım ciğerime sokayım diyorum. Ne dersin Leyla? Murat, hadi abi, hadi. Hadi abi, hadi. Son dikişe geçiyorum. Kes. Vital bulgular stabil. Güzel. Ameliyatımız bitmiştir. Elinize sağlık. Yoğun bakım alabiliriz. Geçmiş olsun güzel prenses. Şimdi bir kez daha nefes alın. Nasıl hissediyorsunuz? Doktor hanım, kocamın 50 yıldır bir aksırığını, tıksırığını duymadım. Her şey 4 yıl önce başladı bu lanet hastalıkla. Öksürüğü başladı mı durmuyor. 3 tane ev değiştirdik rutubetten kurtulmak için. Tamam. Biz şimdi size oksijen veriyoruz zaten. Biraz daha alın, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Size de bakalım. Neyin var canım? Yok yok bir şeyim. İyiyim. Kalp ritminiz olması gerekenin üstünde. Başka bir sıkıntınız var mı? Yok yok doktor hanım, siz kocama bakın. Benim kalbim bir atar, 2 yavaşlar. Hadi kızım. İkinizle de ilgilenebilirim. Lütfen kötü hissediyorsanız söyleyin. Yani eşinize öncelik verelim diye yapıyorsanız yapmayın. İnsan canıyla oyun oynar mı? Söylerim elbette. Tamam, anlaştık. Ama yine de bir sıkıntı olursa buradaki hemşirelerden birine söyleyebilirsiniz. Ben gelirim zaten. İsmim Leyla. Ne kadar güzel. Adın gibi kendinde çok güzelsin evladım. Maşallah. Gelin adayını gözüne kestirdin değil mi? Seni gidi, seni gidi. Hele bir oğlanları arasana. Aradın mı yoksa? Aradım, haber verdim. Sen merak etme. Sağ ol. Sen rahat et. Böyle bir konuda yalan söyleyemezsin. Hangi konuda yalan söylemişim ben? Daha hastayı açarken tereddüt ettin. Sen o videodaki cerrahı taklit ediyordun. Baktığın yeri görmüyordun zaten. Ameliyat başarılı geçti. Nokta. Gel. Hocam kazadaki 2 yaralı da bacaklarından ağır yaralılar.
Leyla Hoca kazadaki 2 hastayı başka hastaneye yönlendirmiş. Ama yatak yok deyince biz de buraya geri almak durumunda kaldık. Bir kere baştan yanlış. Ortopedi uzmanı olmadan hastaneye böyle bir vakayı kabul etmek olmaz. Olmaz yani. Kızım geç otur. Hocam Leyla Hoca da o yüzden başka hastaneye yönlendirmiş. Ama dediğim gibi yatak yok deyince... Tamam. Şimdi zaten ortalık karışık. Biz derdimizi anlatırız da bizi anlayanı bulur muyuz? Orasını bilemeyeceğim. Leyla hocamızın iyi niyetini her zaman takdire şayan bulmuşumdur. Anlıyorum. Ortalık karışık diye toparlamak istemiş. Kendince böyle bir çözüm üretmek istemiş. Ama Uluçılar'ın artık hata yapma lüksü yok. Sınırdayız. Leyla hocanın kalbi temiz de sicili malum. Hocam o zaman ben şimdi müsaadeniz varsa hastaları başka hastaneye nakil edene kadar hastaları stabilize tutayım. Tamam kızım, bak işine sen. Başından ayrılmayın. Belirtilerindeki değişiklikleri de iyi gözlemleyin. Hem o vakteki kan seviyesi yükselirse de bana haber verirsiniz. Tabii hocam. Doktor bey, kızım nasıl? Kızınızın dala hasar almıştı. Ben de bir kısmını almak zorunda kaldım. Ama kötü haber bu kadar. İyi habere gelelim. Kızınızın ameliyatı beklediğimden çok daha iyi geçti. Ay çok pardon doktor bey. Allah'ım çok şükür. Kızım iyi değil mi? Bundan sonrası için tahminlerimiz olumlu yönde. Sadece bugün bir yoğun bakımda kalacak, kontrol tedbir amaçlı. Yarın da inşallah odaya çıkaracağız. Kızımı görebilir miyim peki? Tabii yardımcı olun lütfen. Ama fazla kalmayın yanında. Tamam. Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz doktor bey. Çok sağ olun. Hakan Hoca. Kızımın ameliyatı için benden ne istiyorsun? Ben seni çözdüm. Sen işini yapmaya çalışıyorsun. İşini yapmaya çalışan insanları anlarım. Çünkü severim. Ben de işimi yapmaya çalışırım. Birbirimize benziyoruz yani. Asla benzemiyoruz. Asla. Evet, ikimiz de işimizi yapmaya çalışıyoruz ama sen tam bir aptal gibi davranıyorsun. Allah aşkına şu dünyada evlattan daha değerli bir şey var mı? Ben bir baba olmadığım halde bunun farkındayım. Sen nasıl farkına varmazsın ya? Allah sana akıl fikri versin. Daha da çok vicdan versin, vicdan. Benim senden tek bir isteğim var. Ne yaparsan yap, umurumda değil. Yeter ki adil ol. Hadi git şimdi kızını gör. Hadi. Ne desen haklısın. Ben yanlış yaptım. Güzel kızım. Miray'ım. Nereden çıktı bu? Evet, acil hem de. Doğru anlamak adına soruyorum. Uluçlar Hastanesi'ne, Gümüşok Hastanesi'nden 2 ortopedist göndereceğim, öyle mi? Daha fazla uzatmaya gerek yok. Hemen beni oraya gönderdiğim müfettişe bağlayın.
Bekliyorum. Zincirleme trafik kazası diyorum. Yani birçok yaralı var ve durumları kritik. Yani hemen müdahale etmezsek hastalardan kaybettiklerimiz olabilir. O doktorlara ihtiyacımız var. Gümüşok Hastanesi'nden oraya 2 ortopedist göndermemi istiyorsun öyle mi? Gecenin bir vakti. Ne oluyor orada? Yalçın hocam, burada zaten bir ortopedist ihtiyacı var. Bana söylenen hafta sonları hep böyle yoğunmuş zaten. Ben seni oraya niye gönderdim? Niye yolladınız? Yani beni niye yolladınız Yalçın hocam? Gecenin bir vakti özel kurulu ekibinden 2 tane uzman doktoru oraya çağır diye göndermedim değil mi? Bir görevim vardı. Bir görevim var. Görevini yerine getireceğini kendi başına işler çeviriyorsun. Ben görevimi yapıyorum Yalçın hocam. Nasıl bir görev bu? Hı? Hakan'ın raporu hala masamda değil. Raporu en kısa zamanda göndereceğim Yalçın Bey. İyi geceler. Ali. Ali! Suzan Hanım. Oo Ömerciğim, hoş geldin. Bak bunlar da benim kayıplar. Ortaya çıktılar. Tanıştırayım seni onlarla. Oğlum Mehmet, Memnun oldum. Memnun oldum. kızım Suna. Bu da benim ilk göz ağrım Batu Hanım. Bir de onun bir ufağı var, Mete. Ameliyattan sonra getireceğim onu. Yaşa sen be oğluşum. Sizi böyle mutlu gördüğüme sevindim Suzan Hanım. Nasıl olmayayım Ömerciğim? Bir annenin en mutlu olduğu zaman çocuklarının yanında olduğu zamandır yavrum. Doğru söylüyorsunuz. Ben tetkikler için birini gönderirim size. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Hocam. Turgut hocam. İhsan? Aramıza hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk. Hakan Hoca kurtardı beni değil mi? Evet Hakan Hoca kurtardı seni. Demek o şerefe nail olduk hocam. Tamam. Şşş. Şimdi yorma kendini. Diyorsun zaten çok zor bir ameliyat geçirdin. Söz konusu sen olunca da öldük dirildik insan. Hakan Hoca'yı bile ilk defa bu kadar stresli gördüm. Ben diğerlerine haber vereyim. Herkes çok sevinecek. Hocam, Turgut hocam bak. Gözünü seveyim. Beni burada yalnız bırakmayın vallahi. Ben sıkıntıdan çatlarım burada çatlarım. Yahu tamam. Senin değerlerin düzelsin. Ben odayı alacağım. Merak etme. Koca bıyık. Sevil, Berna, birini gönder bana baksınlar tamam mı? İhmal etmeyin beni. Tamam. İkisini de yollayacağım İhsan. O temassızlık yapıyor da bazen ben şu. Sağ ol. Rica ederim. Sizin içtiğinizden kalmamış mı? Aynı zamanda dikkatliyim ne diyorsun yani? Bazen bazı şeyleri unutmuyorum diyelim. İçer misin sen de? Ben hazırlayayım. Yok hallederim ben. Otursana sen. Tamam. Nasıl? Alıştın mı buraya? Alıştım. İyi, sevindim. Aslında alışmak yani beni çok sevindirmiyor. Aksine korkutuyor. Üzüyor da. Öyle kalıcılık, yerleşik yaşamak falan
bu tarz şeylerden geçeli ben çok oldu. Zordur tabii. Bütün hayatını, sevdiklerini, hatta kendini arkada bırakmaya mecbur kalmak. Hakan Hoca'nın yerinde olsaydın eğer, mesleğini kaybedeceğini bile bile yine de İhsan Müdür'ü ameliyat eder miydin? Önüne çıkan her engele rağmen hayat kurtarmaya odaklanabilme yeteneği. Yani tabii hepimiz kurallara uymak zorundayız. Ama hayat pek öyle işlemiyor. Ani kararlar vermek gerekiyor. Doğru bildiğini yapman gerekiyor. Ama ben de bir şekilde o ameliyata girerdim herhalde. Peki hiç düşündün mü? Yani doktorluğu bırakmayı? Ben cesaret edemezdim herhalde. Bütün duygusal yatırımımı doktorluğa yaptım. Galiba sadece bu yüzden bile cesaret edemezdim. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Evet, durum nedir? Tansiyonu düşüyor. Çok fazla kanaması var. Durduramıyoruz. Bolca sıvı verin. CVC ve foley alayım. Hemen hocam. Kateteri ben takarım. Tamam. CVC hazır. Foley geldi. Leyla hocam, içerideki hastanın kalbi durdu. Kateteri sen tak. Tamam. Doktor hanım. Doktor hanım. Eşim nefes almıyor. Gelin çabuk yardım edin. Tamam. Tamam. Çevirin. Monitörize edin hemen. Beyefendi siz şöyle geçin lütfen. Nabız yok, spontan dolaşım da yok. Kalp masajına geçiyorum. Defibrilatör getir. Sentral venöz basıncı epey düşük. İdrar çıkışı da yok. Vital bulguları hızla düşüyor. Bu şekilde devam ederse hasta şoka girebilir. Tamam, entübe edelim. Sistolik basıncı 100'e çıkarmaya çalışalım. Tamam. Sen kompresi al. Ben hastayı entübe edeceğim. Tamam, ben de. 200 jüllükle. Hazır. Çekilin hazır. 1, 2, 3. Hocam hala sistolde. 250 jüllükle. Hazır. Çekilin hazır. Tamam. 1, 2, 3. Hocam hala ritim yok. Kızım tamam artık yeter. Lütfen rahat bırakalım onu. Bırakalım rahat gitsin, huzurla gitsin. Yalvarıyorum. Lütfen. Ölüm saatini söylemeniz gerekiyor. Seninle beraber ne çok şeyler atlattık. Ne güzel günlerimiz oldu. Bizlere ne emekler verdin. Ne fedakarlıklar yaptın. Bir tanem. Çok iyi bir anne oldun. Ve harika bir dost. Can dostum oldun. Ama şimdi bırakıp gittin. Ama merak etme. Ben senin acınla buralarda fazla kalamam. Senin arkandan geleceğim. Bekle beni. 'Bir tanem, her şeyim. 'Ama merak etme. Ben senin acınla buralarda fazla kalamam. Senin arkandan geleceğim. Bekle beni. 'Bir tanem, her şeyim. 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 'Bir tanem
Her şey için sağ ol. Ölüm saati 9.04.